Sani Debbarma de. Oh. Popuri. Popuri. Nungle poro pori. Nungle popori. Pori de. Pori phano. Kokta. Phano bupha. Tabuk khoroksa takhuk Tiprasarokno mokolni muktwi hunai hinwi ba machaya manwngya phano tini kisa misa phano de o takhuk tei bukhukjwk songno bupha thwi thangmani yakulo tini buphani samung khai phano, khai paiya phano, tini kisa misa chukjakya phano, tini lukurokni mokolni muktwi hunani hinwi khoroksa takhuk chakra Mithun Debbarma tini o takhuk chakra Office Monini nogo phaiwi kaisa bodol wngwi Tiprasa Motha wngwi tini o jagao chubachu rwlainani hinwi phaimano tini kok thaisa thainwi Dongor TV ni bisingtwi khwnai nailaiano. Hwnkhe haino chwng tabuk norok jotono nukbai khana, chwng tini oro phaikha, borok bai kok saka, chini bukhukjwk chwng tongo. Hwnkhe chwng, ang poilano teisa paiphlaiya hambai yapharo chini Tipra Sengkrak Mothani joto takhuk okra songno. Chwng omo hai kheno chini phainai bwskangni jani major problems chini Tiprasa takhuk tai bukhuk songni. Chwng yapri selka borokno chubanani bagwi chwng bwskango bo haino chubai tongnai. Aboni bagwi joto je o bukhukjwk songni bagwi ba o takhuk je o songsarno yakarwi thangnai bini last bazaro chwng chubachu khlainani bagwi je donation khlai tongnai, je phataro tongwi nijini families tongwi phano chwng jotono, joto Tiprasano chini bagwi family hinwi nijini jan khibiwi je samung tangwi tongnai, yago silai balwi dusmanno naikhlai tongnai, abo naikhlai tongtwtwi phano je bini borokni bagwi je donations khlai tongnai joto takhuk okra songno ani personal torof se tai chini Sengkrak Mothani torof se ang paiphlaiya hambai yapharo. Kha khaio chwng omo hai kheno chini dopha hamkraini bagwi chwng bwskango teibo omo hai kheno chubachu khlai mannani bagwi. Hambai jotono. Tini nwng o jagao phaimani tamo uansugwi phaikha o takhuk chakra Office Monini nukhungo? Acha, poila to Dongor TV no chwng paiphlaiya hambai yapharo. Tamni hwnmale nini news twi no chwng tini o jaga phainani bagwi sujuk mankha, chini takhuk Office Moni Debbarma, bini nukhungo phai chwng chubachu khlainani bagwi jora mankha. Tamni hwnmale kwrwi nukhungni borok miyao chwng nukha bo bazaro thangya konoi tei kubuni dophani borokni thani ba bazar bazar dukan gurugoi buini thani bini babuni paithak bazaro kisa naithok khe rohornani bagwi sago chukya phano bo rang khoroi tongmani nugwi chini Tipra Sengkrak Mothani je takhuk okra song je phataro tongnai, baksa ba Delhi, Bombay, baksa ba Jammu and Kashmir, Hyderabad, Gujarat, omo hai Kolkata, tai West Bengal, bibhinno jagao je tongnai Jharkhand rogo borok o video no nugwi konoi khao khamjak baikha jotono. Hinkhe abono nugwi chwng kaisa hor 8ta jorao, sorry, 9ta jorao chwng nukmani pore chwng kaisa urgently meeting ma khaikha. Hinkhe chwng planning khaikha o jagao chwng je chuk suk phano chwng jodi bono chubai maya hinkhe chini Tiprasa rok mokol kotor khai chwng mobile net dawi chwng nai tongmani kunu phaida wngya. Chwng jodi bono chubai maya tongkha hinkhe. Amono chwng uansugwi miya kaisa meeting khailaikha. Hinkhe chwng tini bukhukjwk o jaga chwrai chikon chikon tongo, naisiknai norok nukphaikhana belaino kha khamani sinjak. Chwng bini borokni bagwi kisa uansukmung tongo chini bo. Hinkhe chwng omo hai kheno teibo borokno chwng norok bo omo hai khe chubachu khlainani bagwi ang ani kaisa kok koimung. Aboni bagwi chwngbo borokno chubana bagwino tini o jaga phaijakmani. Haikhe dara tabuk to norok Tiprasa luku hamkraini bagwi to joto jagao no nukjagwi tongkha. Haikhe mo hai joto Tiprasarokno jaga jagao tabuk mo hai khe luku chubamung ba luku hamkraini bagwi kam khai tongmani mo hai tabuk swk jora tabuk phano o takhuk chakra Office Moni Debbarmani nukhungo phaiya tei chubachu rwya khoroknwi le nwng tamo kok kwcharnani muchung ba tamo message hornani muchung? Ang lukurokno koinani muchungo bisi kok saya khe norok je omo hai khe parao je tongnai rok je bini video je nai tongnai kha kuar bongni tini bongni buphani last bazar. Hai phano ang koina muchungo norok teibo borokno je mansak chubachu khlainani bagwi je tabuk se joto je chubai miya tongo bongni, Dongor TV twi norok nukkhana bongni account number rok rijak wngkhana oyang twi norok chubachu khlai mankha khe belai no chanai. Hinkhe tei kaisa kok hwnkhe tamo kha tabuk chwng Tiprasa hinwi suduk uansuk tongkhai chimung ya chwng samung bo tangna nangnai. Kwrwi borokno chwng chubanani abono chini samung. Chwng jodi rang gwnang, chakri khlai tongo, ani bwsa kaham porasona khlainai hinwi tongkhe simi wngya. Ang kaisa ani chini Sengkrak Mothani torof se kaisa message ang rinani muchungkha. Norok parao kaisa committee khulukdi. Ang o kokno agi bo mai khe sao. Committee bolte kaisa o sikla bodol hinwi tongnai, buri bodol hinwi bo tongnai, buma bodol hinwi bo tongnai. Ang borokno kaisa committee khulukdi. Example, tabuk nongni parao, jekun parao jodi 500 poribar phano tongkha hinkhe, 500 poribar jodi omo hai khe kaisa, tom sani tabuk kaisa nogo hamya wngkha ba 13 din khaina nangkha ba kaisa nogo sadi wngkha, kwrwi nukhungni borokni nogo, o nogo chubachu khaina bagwi tom khlainai. Per head jodi nukhung kaisa o jodi 500 wngo, 100 taka phano dikha hinkhe 500 jon poribar hinkhe bwswk phaina 50,000 taka phaio. Ba 50 taka phano ritho, hinkhe o 50 taka phano riphano tamo bwswk mane 25,000 taka phaio. Hinkhe khoroksa nukhungni chubachu manwi thango. Tabuk abo sudu bini bagwi simi ya do. Joto borokni bagwi. Tini nwng chubakha khe amo nini thani chubajaknai. Tini tei khoroksa chubakhe tei khoroksa thani chubachu wngjaknai. Hai diba? Khoroksa na khoroksa, khoroksa na chubachu mannai. Hinkhe amono nwng tabuk nini ani bini hinyawi tini nwngbo phaiya, angbo phaiya khe chini dophano chwng bahai khe chubachu khlai mannai ba. Aboni bagwi ang joto lukurokno koina muchungo. Norok je jagao tongo, je siklarok tongnai, akheno ereng ereng nogo achugwi tongmani sarai chini dopha hamkraini bagwi planning khaidi. Chini parao kaisa hamkrai khaina bagwi chwng kaisa community ma khuluknai, kaisa account kwtal ma khuluknai, kaisa NGO system khe chwng samung tangwi chini parani hamkraini bagwi parani lukurokno kunu borokno chubachu nangkha khe chwng borokno bo chubachu khlai manna bagwi. Abo norok kisa chaitok laikhe belai no khusi wngnai. Dara, hai khe nwng tini o jagao to phai sok phaikha takhuk sakra Office Moni ni nogo. Hai khe nwng tini borok bai koklam salaimani ba koklam salai pai tamo bomo hai message rok mankha borokni khuk thani? Ang tabuk phai kok saka o chwrai chikon chikon nuk bai o bukhukjwk tongo, yango bini chala okra tongo, ang nugwi kha belai no kha khamjak, sudu mokol tei kwlaiya simi se omo hai obosta wngkha. Norok nijero nugwi tongkha na miya rogo, last time o chini Dongor TV ni je TV bongni channel twibo norok nukha na. Ang kok saka borok bai bongni buma tabuk o chikon te chwrai bini bo dud chai tongphuru no bini buma bono yakarwi thangkha. Bupha saichung samung tangwi o khorokba bwsa bwtwino pusi tongo, bumswk kosto khe pusi kana. Hwnkhe belai no khalumani sinsa. Hwnkhe ang borokno chwng tabuk Tiprasa Sengkrak Mothani torof se chini kaisa school tongo kaisa, chini President PK Debbarma, bini kaisa school tongo. Chwng planning khaikha bini twi akonai o school o borokno chwng tlang da mano. Jodi borok porasona khlai tongkha khe bo chwng borokno teibo bwskango chaitoknai, take o school o borokno admission khlai rina bagwi iba ba jekuno samung phano chwng borokno o jagani bisingo jekuno khoroksano phano o samungo khlai di mannani bagwi chwng chaitoknai abono. Abo chini president ni message bo omono, bo obono kok rihoro. Sudu president ni simi ya, bo to riboni rwngo, joto chini sengkrak mothani bisingo je tongnai, je takhuk okra song, je chwngno donation horkha tini borokni mungwi. Tini sudu ang simi se phaio o jagao. Tani male chwng urgently ma khaikha, miya o hotat khai chwng video nugwi akono khlaimani jotono jani jani nogo osubida khlai tongmani bagwi borok tini phaimaya. Phiyaba niji sak baithang phaimaya phano borok donations khlaio. O ta o borokni bagwi kwrwi nukhungni bagwi je masa chubachu khlai tongo borok. Tabuk bo rohorno tongo, rang puisa borok transfer khaino tongo borokni bagwi. Chwng je mansak borokno chwng rinani bagwi tini phaikha o jagao manwi muitu khungrok tubui akonwi. Dara, hai khe borok je tabuk oro bukhukjwk khoroktham, takhuk khoroknwi. Borok lekha pora khe tabuk running o borok choli de tong, o borok khe nwng borokno swngwi de naikha? Ang swngwi de naikha borokno, phiyaba bo khe sao mane tabuk kisa pora bondo wngwi ma tongkha, bondo tani male ek to crisis nogo amswk rang puisa ni problem khlai tongo, hinkhe bupha bo tabuk o ha sakano yakarwi thangjak, hwnkhe tom khaisinai abo borok bo tabuk. Hwnkhe ang teisa kok koina muchungo lukurokno, ani torof se tai chini sengkrak mothani torof se. Norok jodi borokno kisa phano je ang kha kuar Tiprasa hinjaknai rok chubachu khlainani muchungkha hinkhe norok borokno chubadi. Tai school ni bagwi norok borokno jodi kuchugo karina muchungkha abo bo norok bebosta khlaikha hinkhe belai no chanai. Hinkhe aboni loge loge ang teibo koinani muchungo chini jeta o local je leaders tongo, jesa party ni phano wngthok, ang o leaders rokno koina muchungo norok phaidi. Phaiwi sudu ta nai, phaiwi sudu nai phaidi borokno. Borokni nogo phaiya kwnwi twi kapsa nungwi thangdi. Kok sawi thangdi o nokni borok bai. Nokni jinjal bumtwi hai klaijak tong. Borokno naiwi thangdi, ang obono koinai. Tamoni hinmale chwng chini bororok, borok naidi, charai chikon chikon sabono thangwi konwi yak phernai. Borok kun jaga o thang tongya. Hinkhe abo chini je leaders tongnai, chwng jodi phai borokno, borokni hamkraino chwng naikolya, hinkhe chwng saboni hamkrai nainai ba? Chwng leaders ta hani wngba? Chwng khoroksa Tiprasano, chwng Tiprasani hamkraini bagwino chwng o jagani leaders wngkha ba MLA wngkha. Amtwi hai norokbo phai nai phaidi, tai borokno chubachu je mansak khlaina bagwi ang norokno kobogo ta chini Sengkrak Mothani torof se. Dara, haikhe norok to tabuk kaisa NGO wngwi ba Tiprasa Motha Sengkrak wngwi norok to o jagao chubachu rw phaikha. Haikhe tabuk Tiprasa luku hamkrai naini ba Tiprasa hodani bisingo MLA, montri, MDC hinwi tongnairokno le nwng nini khuktwi ba nini kha bai tamo borokni bagwi takhuk chakra office monini sajla sajwkrokni bagwi tamo message rwnani muchung? Ang to borokno tamo message rinai, phiyaba borok nijeno nugwi tongo, tai channel rogo borok nukkhana, o nok naisik naikha khe borok nijeno saimanai ki ang khoroksa o jagani MLA wngkha, ba EM wngkha, ba leaders wngkha, jesa phano wngsu. Ang o nogo nugwi tamo khaina nangno, abo borok ang sana nangya, borok bujikhana, tani male tabuk to bujiya borok kebo kwrwi. Tiprasa dophani bagwino samung tangna bagwino leaders wngo. Hai diba? Hwnkhe dophani bagwi samung tangkha, ang koina muchungo norok please chini Tipra Sengkrak Mothani torof se norok phaidi, ang khana kha thaichingo phai thangkha hinwi khanao. Tipra Mothani bo phai thangkha hinwi khanao. Saimanya borok tamo decision nakha, phiyaba tei others je leaders rok tongnai norokno bo koio. Bongni nokni dige wansukdi. Borokno kisa sujug subida rinani bagwi chesta khaituk. Abo nani koimung ta. Dara, tei kaisa ang khanakha koktwmani bisingtwi bai bisingni koktwma tei borokni ration card tei BPL wngya, APL hinwi khanao hwnkhe tei kaisa borokni ration card rent rijak hinwi khanao. Haikhe nwng oborokno twi le tamo kok sanani muchung? BPL card wngya borokni. Hwnkhe borokni ang poila swkang dok sungna muchungo je o jaga je ponchayat tongo. Borok to nukkhana, o nok rogo phai naiphaikana, hai diba? Bongni o nokno nugwi ba bongni poribar nugwi kono bahai khe APL card issue khlainani bagwi bahai khe wansukha. Abo to ang sana se nangya. Hai diba? Khoroksa borokno sungna se nangya. Tabuk o jagani local je leaders tongo, o local o jagani je ponchayat, gram ponchayat tongo, borokno nugwi samana nangnai. O nokno nugwi konwi ba o nukhungni borokrokno nugwi konwi bongni BPL card issue kwrwi, APL card si. Hwnkhe abono borok ang koina muchungo ta bono, norok abono kisa thik khlai khe belai no chanai. APL ani mote khe BPL ya, tei kisa tamo hwnmani abo se Antodoi. Hwnkhe o Antodoi ration card no se borokno chwng issue khainani nango. Hai diba? Hwnkhe tabuk chini borok rok bakha tamo samung khainani karwi le ukuluk se khalo. Hwnkhe samung no naitugwi se ma khainai bwle chwng. Hai diba? Tabuk bo borok kisa kwrwi nukhung tong. Bono chwng kisa APL, APL ni jaga chwng BPL da khlai di mano. BPL ni jaga o chwng Antodoi da khlai mano. Abo se chwng naitukna nango. Hai diba? Hwnkhe omo hai khe naitukmung no naitugo khaikha hwnkhe abo se bile best je leader hinjaknai. Hai diba? Chwng vote bank tabuk, ang to politics ni ya. Chwng non political samung tongo. Politics bagwi ang mungsa bo siya. Tai phano chwng ang kaisa kok sana muchungo, nogo nogo thangwi konwi vote bank ni bagwi thango. Jesa borok phano wngthok. O nogo thangwi vote bank ni bagwi thangmani yagulo je nini vote paimani pore bo nwng bini nogo thangwi ekbar naikha hinkhe bini nukhungo bomtwi hai choli tong, amorok naikha hinkhe belai no khusi ni kok wngnai ba je borok nono vote rio o borok bo proud feel wngnai nijeno. Hai diba? Haikhe dara nini sinimung kisa ri. Ang hinkhe Tipra Sengkrak Mothani Mithun Debbarma. Hinkhe chwng tini o jaga o miya o chwng video nukya konwi chwng tini o jaga donation khlaina bagwi o cherai chikon chikon nukhungo chwng phaikha. Chwng bisik to khlai manliya, tamni hwnmale chwng hothat khai planning nakha do. Hinkhe hothat khe planning ma pore chwng kisa mairum mansak chwng je mansak tubukha, hwnkhe 100 kg suk chwng mairum rok tubukha, hwnkhe alu tubukha chwng 53 kg, hwnkhe aboni pore chwng haising, loson, hwnkhe dal, amhai rok chwng je mansak chini torof se chwng chubachu khlai kha ta. Hambai dara. Tabuk chini o jagani takhuk chakra office munini sajwk sajla rok bai bo haino kisa misa borokni dukhu kostoni kok rok ba khani kok tamo kok sanani muchung oborokno bo haino chwng nai nai laiya. Bukhuk nini mung tamo wngkha? Jori Debbarma. Nini babu tangwi bomo hai khe thwi thangkha? Babu bohok sajagwi thwio. Sal bwswk mohai bemar manjagwi nini babu? Saltam sori hamya wngkha. Sori hamya wngmani pore bohok sajago, bohok sajagwi mwtai nani hinwi thikna nailaimani. Ochai maya wngwi rogi bariwi thwio. Haikhe bono nini babuno sak hamnai nok ba hospital rogo thangwi rok phano phunukmaya? Phunukmaya rang kwrwi wngwi. Rang kwrwini bagwi thongaro norok nailaini ma bwtharkha nini babuno. Haikhe tabuk nini ma khe norok bai kokrok, koklamrok sade salaikha? Kokrok le sahor tong. Haikhe nini ma tabuk tamo sa norokno, norokno twlangwi thangnai mohairok sade sa? Amo to sahoro cherairokno rohorbaidi hinwi. Hwnkhe agi babu thwiya swkang sai kwlangma tongo, cherairokno ta rohorbaidi. Ang thwi thang phano norokno twi tongni hinwi sai kwlangma. Haikhe nwng khe tabuk tamo uansuk mohai jorao nwng nini hanao ba nini phayung sokrokno twi dului tongwi de mano, omorok le tamo sanani muchungo? Ang sana muchungo bongno masaibo masaibo ang bai baksano tongnani hinwi chong. Kebono phano nini masong bai de horya? Rohorya, agi babu salangma gwnang kebono ta rohordi hinwi sao. Haikhe mohai nini babu thwi thangmani yagulo o, nini ma mohai yakchu yapai rok, rang puisa rok phado horkha na nini babuni kam tangnani bagwi ba kajkormo mai khopsa twi khopsa khanani bagwi hinwi? Rohorkha o swkango 1000. Aboni bara tei kunu phano horya? Rohorya. Norokno nini babu thwi thangmani yagulo le norokno phaina da nai phaikha? Phaiya, phone bai simi sahor tong. Phainai phaiya. Tabuk cherairokni obostha bai bong to tongna nok kwrwijak. Borokno nok kisa rok ma riwi tangri mankhai ba hamkukjakmani chwngbo. Tai o cherairok khasiya rokno bo kisa school kaham rok boro mano. Aro rogo twlangwi pori rwkhai aswk jora chini bo hamjakmani tongkha. Hwnkhe emni no bupha bo kwrwi kha, buma tongwi bo agini thang paijak, hwnkhe ta bupha je naimano bo kwrwi khe borokno nok kaisa kisa kaham khai tangwi rwmankhai ba aboni chubachu chwng naimani ta boni bagwi. Haikhe yong mohai nwng nok tangwi rwdi ba nok tangwi ri mankhe belai ni chamani hinmani. O kokrok khe nwng sabono sa? Mane abo sorkari khai masa. Eko je chini bukung barani je chubachu rwnai rokno no masa. Samani ta. Haste hapangni haste montri. Hapang kotor montri ni bagno chwng sa hwnwi tako. Aboni kisa borokno no kisa tangwi rwkhai ba chwng hamjakmani hwnwi. Borokno bo kaham wngnai, amni chwng bo kaham wngnai. Haikhe tini nwng mohai Tiprasa rokno chukya nukhung rokno luku chubamung rwlainai mohai Tiprasa sengkrak motha rokno le nwng tamo bo mohai hambai rwnani muchung tini nini nukhungo mohai chajaknai nwngjaknai manwi riphai mano twi? Bo je chajaknai nwngjaknai borokno je hapang kotor song borokno chubamung chamung rwkhai ba ah jaga bo hamjago chwng kwrwi ba. Hwnkhe tai tamo hinwi sanani tongkha bangma, aboni bising bangma se sanani wngkoliya, ang samani aswk jorani ta. Haikhe o khoroktham bukhukjwk, khoroknwi takhuk, morok lekha pora rok khe khada khailai? Borok lekha pora le khaijaya gwja cherai phangsani no. Bo buma tongphuru phano se khairijak ya, hwnkhe bupha bo kisa misa khe school bo twi khairokma borok thangmaya, machaya manwngya. Amo hai ma aro sa, aro sani kam khai chalaijakmani kok bwsano se pusi langkha. Tini takhuk office mani Debbarma khe bini rwgwi khai to ageno kisa tongo, tongmani no. Chwngbo sachwla maya jotono para gana phano at kaisa no agini rwgwino hotate wngwi thwi thangmani bo chwng sahor maya. 7:30 ni bisingo dom thangkhe chwngno, chwng nogo mai chabai derok borok khabrumwi charwng belai khe kabwi chwngno saikha chwng loge loge khabrum phaikha ta. Agi khai rwgwi tongo bini tongma khai hwnkhe je parisimo nailaikha takhuk bukhuk thangwi hwnkhe maliya hwnkhe bini at kaisa rwgwi wngwi thwima bo chwng sachwla maliya hwnkhe chwngno borok khobor riwi chwng phailaikha tei. Haikhe mohai takhuk chakrani hik hinjaknai, o bukhukjwk songni buma hinjaknai, todo thwikya na tamo? Thwiya. Bo o bwsala chikonsa, oko makhung mandoro bo khibi kwlangmani dud se ma chaya kho. Buma je obosta hamyano chwng je oro lukurok chubaui khoksa phano se sori hamrikha, sori hamkhaino bwsano sele bwtwi sele bo chwla twi khar thangkha. Khar thangkhaino obostano rutuk laikha, aro bo bwsairok bo rutuk kha, aro yang kasolaikha jotono parano borok ma rwkliya, mwtwi jaga tongo hwnwi samiya. Tabuk khai bo je nukhungo thangwi bwsarok bai phone khai horo ta. Ang mwtwi jaga se hai se rok hwnwi bwsarok bai kok salaio. Hwnkhe bwslano khobor rwi, bwsla korong khobor rwi thangkha, phailaio. Amo hai khe tonglaikha borok. Hai khe tabwswk jora mo hai takhuk chakra Opismoni thwi thangmani yak ulo bini hik hinjaknai ba o bukhukjwk songni buma hinjaknai bini nukhungo bini sajwk sajlarokno phai rok le waisa phano nada naiphaikha? Naiphaiya, je khar thangmani thangmani chwla bai thangna ta naiphaiya, num num phai kono phos phailiya bo. Dekha se khaiphiya. Koyek mas bo se borok kok saharwi buma bai, buma kok saharo. Bono ang mwtwi jaga sok paikha, ani nukhung nahadi rok hwnwi, video calling tirkhe borok phunuk laikhe yang bwsarok khe nai obostha hamya sok paiya, phose phai phailiya je thangmani, bwsala chikonsa makhung mandar kwlang thangmani. Hai khe mo hai takhuk chakra Opismoni thwi thangmani bini hik hinjaknai le khada khanakha? Khwnakha, khwnamani boljono hai bini yong kotor songni phone number maliya, phone number maliya hwnkhe no ayang khai horkhe bwsala okra. O bupha kotorni hinjana, "Babu, chwngno phone number kadi, ani babu le thwi thangkha, ani yong songni phone number chini oro kwrwi, phone bahaino hamliya, battery kwrwi chwng khai mele," hinwi bui injection phone khainani khai rwkha, hwnkhe buma o bupha hinjanai tamo khainani hinwi sungphuru aphuru. Hwnkhe bumano socha khna, bumano socha khaiba tamo khainani hinwi sao, mani phone number, chini phone number digra dayang chwng amano, babu thwi thangkha, phone number khe chwng yong song khobor mayang tong, bini yong kotorno phone khaikha, bini yong bwrwi kotorno phone khai horkha, aphuru khai phone khaikha hwnkhe no phone number rikha. Hwnkhe aro pore khani bini dorom phayung khana hinjani kaisa phaikha, hwnkhe bo phone khai nini nwsai le thwimani hwnkhe nwng nairwkna da nairwkya bahai hwnmani tutukuri kha. Twlang naikha aswk swnghoro, tai kunu sahorya. Aswk jotoni sahor tong. Phaima khe je thang kunu dekha rw phai bwsarokno masa bo siya manwi. Amo hai khe. Hai khe nwng tabuk mo hai o bukhukjwk songni buma ano le nwng tamo kok sahornani muchung? Tamo le kok sahorna mano sao, boni sak sakni kok torjago. Bo sak sakni kunu reverse khaiya, kunu khaiya, chwng tamo sana khai tongma, sana phano bo kunu chini kok sija se, bo dam siriya, chwngno se ulta kutungnai. Borok phone number man, borok hai rwngo chwng agi sana phuru phano ta, chwng bo bai sana kunu problem se kwrwi. Hai khe tabwswk jora mo hai khe borokno kalangwi thangmani nukhung sariwi bwsarokno sari thangmani bisi kaibwswk wngwi tongkha? Bisiknwi, bisiktam, 5 bosor wngkha na, 5 bosor no. Tak bwsala se swk torkha hwnkhe, 5 bosor, 5 bosor no. Son narikjak le chwng o bosor wngkha. Son narikhe teibo hangkukmani. Bo thangmani. Bisi bahai wngwi tongkha. Amo hai wng tongkha. To bwsa se mangnwi mang toni kha po. Chwla masa, bwrwi masa. Bai hinkhe nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe. Nini mung tamo? Ani mung de Sondarani Debbarma. Kami? Kami Rambokto Para. O tabuk je takhuk chakra Opismoni ni kamini mung ro tamo? Angko Kahai Chandra Para ta. Kahai Chandra Para. Kahai Chandra Para. Obo block rok khe bo block o khopjak sawi de man? Block khai ko Ompi RD block. Ompi RD block. District rok khe sai de man? District kha Gumoti. Gumoti Tripura. Gumoti Tripura. Hambai.